Ayo dhiba kumawandini akaramai bachumiretie na kumeneria thirikari ya kaunti ya Meru nigukwama kwa mirandi kathumba ya weti na mbere bakiwa thirikari uniremi ingui nawe seneta wa Meru Mithika Linturi na menete utungeria bongabana kirete murungene kiria kuga ibare mirende gwetithia na mbere Meru na njira yagirite. Seneta wa Meru Mithika Linturi na ariro kinarete kia gavana wa Meru kithurano nekiyete na ithukirite munini wa gavana wa Meru Titus Ntuchu kiathonekia ukiria ikundi kia kuruntere cia nchino nkomo kumanene ya kuruwika weru na buru kwa mokwa sibitari ya kithangari nkomo eji na kwikuru kaumo ka munini uyu wa gavana wa Meru. Ntuchu ini ndamuchwere ategande pite gavana na nteno bwangu ndo mwirira na tanto cho kwande pite ngavana mromi na ndo baba kolera kithangari tena ndawa kana enachio odia ndawa na bona ndepite ngavana oweto antochio na noito anto beto ito buru ambu ito de sore kwa toeka nda supporter ntocho na ale mwawekera ndawa kithangari ako ebonga nkethiria anto beto muere ngoe ende vigeri ende bore tokareta mochongo kuma London aekera kithangari sibitare ekaoyo ndawa mandaitare akeya bokanywa mochongo na ntocho no mochora ke babwe no te mochongo Mkuluki Mithika akiuria karibati ganio muwata mbaru na akiuria Ntuchu kwiwa atakire cietha ciawe buru anto beto onde mweni tiania oni bwaeletie kore oni na kengangi no mochore nukoroki ai oni na kereito no mochore tiania oni bunyenya modoni enu ende wataitasi otokorombe teke ngavana murume wendreka anto beto bankomo batianya bakura thina na uretene reka na oningina na ke mugolo kende ke anye nditera anto batianya ngoe nditera anto batianya nditera anto bembe nditera anto baimenti na itiyo kinene Mithika akiuria Karioba muwata mbaru nikenda kanania mali yonthe ya thatu ya kaunti ya Meru bakura cienu cia gavana wa Meru kwethera kwena usawa ndene ya Meru to anadie Meru yone haki yae muntu one haki yae thirikari bilioni 50 ira ndaretere nde gavana nde senator okeyotia yania o constituency mwaka Obweri kuona maendeleo ya milioni maana muwanja dene ya constituency Tigania West. Dene miaka 5 development obweri kuona milioni 3. Babo bombombonia project yemwe ntochwa deputy governor etiania milioni 100 koyobo kuona akufaya kwa dhiki dia rafiki tema Nkiripotera Weru TV kuma Tigania West mbita wa Kelvin Kimathi.